Herkese merhabalar. Sizlerle sinema tarihinin en unutulmaz, en etkileyici ve en baba mafyavari filmlerini konuşacağımız bu videoya hoş geldiniz. Suç dünyasının karanlık ve tehlikeli sokaklarında geçen bu filmler hem hikayeleriyle hem de karakterleriyle hepimizi derinden etkilemiştir. Bu yapımlar sadece izleyicilerin değil, sinema tarihinin de gönlünde taht kurmayı başardı. Filmlere geçmeden önce bana destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız hemen başlayalım. Francis Ford Coppola'nın yönettiği Mario Puzo'nun aynı adlı romanından uyarlanan The Godfather sadece bir mafya filmi olmaktan öte sinema tarihine damgasını vurmuş kült bir yapım. Aynı zamanda Coppola'nın usta yönetmenliği, Marlon Brando ve Al Pacino gibi efsanevi oyuncuların performanslarıyla da sinema tarihine geçmiş unutulmaz sahneler ve diyaloglarla dolu bir şaheserdir. Corleone ailesinin yükselişi ve düşüşü üzerinden anlatılan hikaye, İtalyan göçmenlerinin Amerika'ya gelerek yeni bir hayat kurma mücadelesini de gözler önüne seriyor. Film bu süreçte yaşanan zorlukları, kültürel farklılıkları ve ailenin önemini etkileyici bir şekilde yansıtıyor. Aynı zamanda Amerikan rüyasının karanlık yüzünü de ortaya çıkarırken başarıya ulaşmanın bedeli ve etik sınırlar hakkında izleyiciye önemli sorular da soruyor. Filmin görsel anlatımı da oldukça etkileyicidir. Coppola karanlık ve kasvetli bir atmosfer yaratarak mafya dünyasının acımasızlığını ve gizemini başarılı bir şekilde yansıtır. Müzikler filmin atmosferine büyük katkı sağlarken filmin gücü sadece karakter derinliği ve hikayenin anlatımındaki ustalıktan değil, aynı zamanda sinemanın diline yaptığı katkılardan da kaynaklanmaktadır. Godfather derin bir şekilde İtalyan göçmen kültürüne gömülmüş bir yapım olarak hem kültürel hem de sinemasal anlamda büyük bir etki yaratmıştır. Bu etki yalnızca filmlerle sınırlı kalmamış, aynı zamanda televizyon dizileri, video oyunları ve popüler kültürün birçok farklı alanında da kendini göstermiştir. Film çıkış tarihi itibariyle henüz tam anlamıyla gelişmeyen bir tür olan mafya filmleri için adeta bir sinematik büyük patlama anı yaratmış, bu türün yeniden şekillenmesine de öncülük etmiştir. Birçok sinema severin kabul etmek istemediği bir gerçek olsa da Martin Scorsese'nin Goodfellas filmi sinema tarihinin en iyi ve en etkili mafya filmi unvanı için Godfather serisiyle başa baş mücadele eden nadir örneklerden birisidir. Scorsese'nin eşsiz yönetmenlik tarzının zirvelerinden biri olan bu destansı yapım, Henry Hill'in göz kamaştırıcı yükselişini ve acımasız düşüşünü tekrar ve tekrar izlenmeye değer bir şekilde anlatıyor. Goodfellas sadece bir mafya filmi olmaktan öte Amerikan rüyasının karanlık yüzünü ve suç dünyasının iç işleyişini mercek altına alıyor. Film Henry Hill'in gözünden mafya hayatının cazibesini ve aynı zamanda dehşetini gözler önüne seriyor. Scorsese bu karanlık dünyayı kusursuz bir sinematografi ve etkileyici bir müzik kullanarak izleyiciler adeta yaşatıyor. Ünlü yönetmen David Chase'in Sopranos dizisini yaratırken Goodfellas'tan ilham aldığını açıklaması filmin etkisinin ne kadar büyük olduğunun bir diğer göstergesi. Robert De Niro, Ray Liotta, Joe Pesci gibi olağanüstü performanslar sunan geniş oyuncu kadrosuyla Goodfellas, takip eden pek çok kurgusal mafya karakterinin şekillendiği temelleri de atmıştır. Ayrıca Goodfellas'ın sinematik başarısı sadece oyuncu performansları ve yönetmenlik yetenekleriyle sınırlı kalmamıştır. Film dönem atmosferini başarıyla yansıtan sahne tasarımı, kostümler ve müzik seçimleriyle de dikkat çekmektedir. Bu unsurlar izleyiciyi adeta o dönemin içine çekerek filmde anlatılan olayların daha etkileyici ve gerçekçi bir şekilde hissedilmesini sağlamaktadır. Goodfellas'ın etkisi sinema dünyasında yankılanmaya devam ederken Scorsese'nin dehası ve bu başyapıtın yarattığı kültürel etki uzun yıllar boyunca hatırlanmaya ve takdir edilmeye de devam edecektir. 1932 yapımı aynı adlı filmin yeniden uyarlanması olan Scarface, Brian De Palma'nın yönetmen koltuğunda oturduğu ve Al Pacino'nun ikonik performansıyla sinema tarihine geçmiş kült bir filmdir. Küba'dan Amerika'ya göç eden Tony Montana'nın yükselişi ve düşüşünü konu alan film sadece bir mafya filmi olmaktan öte Amerika'nın çarpık yüzünü ve materyalizmin tehlikelerini gözler önüne seren bir alegori olarak da yorumlanabilir. Tony Montana karakteri sinema tarihinin en unutulmaz anti kahramanlarından biridir. Aşırı hırslı, şiddete eğilimli ve acımasız bir karakter olan Montana aynı zamanda özgürlüğe ve başarıya duyduğu derin özlemiyle de izleyiciyi etkiler. Al Pacino'nun unutulmaz performansı sayesinde Montana karakteri sinema tarihinde iz bırakan, sıkça taklit edilen ve parodi yapılan bir figür haline gelmiştir. Scarface aynı zamanda şiddet, uyuşturucu bağımlılığı ve materyalizm gibi konulara da değinen bir filmdir. Bu konular filmin yapıldığı dönemde olduğu kadar günümüzde de güncelliğini koruyan sorunlardır. Film bu konuları ele alırken izleyiciyi düşündürmeye ve tartışmaya da teşvik eder. Scarface'in başarısı sadece kültürel etkisiyle değil, aynı zamanda sinema teknikleri ve anlatım diliyle de kendini göstermiştir. Brian De Palma'nın yönetmenlik tarzı ve filmde kullanılan sinematografik unsurlar sinema severler için unutulmaz bir deneyim sunmuştur. Bu film mafya türünde yeni bir
standart belirlemiş ve sonraki birçok yapım için referans noktası olmuştur. 1987 yapımı The Untouchables, Al Capone'u durdurmak için bir araya gelen cesur bir ekipteki federal ajanların hikayesini anlatarak mafya film türüne farklı bir bakış açısı getiren unutulmaz bir yapım. Genellikle suçluların dünyasına odaklanan bu türde Untouchables kahraman olarak yasa uygulayıcılarını seçmesiyle dikkat çekiyor. Bu durum filmde suç ve adalet kavramlarını daha net bir şekilde karşı karşıya getirirken aynı zamanda kahramanların da kendi iç çatışmalarıyla yüzleşmesini sağlıyor. Untouchables polisleriyle mafya arasındaki çatışmanın ahlaki boyutuna dair siyah beyaz bir bakış açısı sunarken geleneksel mafya filmi formülüyle keskin bir farklılık oluşturuyor. De Palma'nın filmi kahramanların ve kötü adamların çeşitli ahlaki kodlarını Scorsese ya da Coppola'nın ince detaylarla işlediği karakterlere kıyasla çok daha geniş hatlarla resmediyor. Dijital gençleştirme teknikleri sinema dünyasında hem heyecan uyandıran hem de endişe yaratan bir yenilik oldu. Özellikle Godfather gibi klasik mafya filmlerinin yıldızlarını gençleştirme fikri birçok sinema sever için tartışmalı bir konu. Ancak Martin Scorsese The Irishman ile bu tekniği ustalıkla kullanarak hem filmin görsel kalitesini artırdı hem de hikayenin inandırıcılığını korumayı başardı. Irishman, suçluluğa dair benzersiz bir dokunaklı bakış açısı sunmasıyla da dikkat çekiyor. Robert De Niro'nun yaşlı suikastçının hayatının boşa geçmiş olduğunu yansıtan o yıkıcı ama ince şekilde verdiği performans çok az mafya filminde olduğu kadar derin bir etki yaratıyor. Filmdeki diğer performanslar da göz ardı edilemez. Al Pacino'nun Jimmy Hoffa rolündeki müthiş performansı ve Joe Pesci'nin sakin ama tehditkar Russell Bufalino karakteri filmin duygusal yoğunluğunu artırarak izleyiciyi derinden etkiliyor. Scorsese'nin ustalıkla yönettiği bu film suç dünyasının karmaşıklığını ve içinde barındırdığı trajediyi etkili bir şekilde gözler önüne seriyor. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Sizin bu listeden favoriniz hangisi ya da sizin için bu türün olmazsa olmazı nedir? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz ve abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.